Kæru ráðstefnu gestir, það mér mikill heiður að vera hérna með ykkur. Það hefur verið alveg frábært að hlusta og það er svo mikil gróska í þessu samfélagi núna og eftir þetta efnahagshrun og maður sér hérna allar þessar hugmyndir og maður bara ég veit að ég kem hérna út alveg uppfulla nýjum og góðum hugmyndum. En Jóhann Alfreð talaði nú áðan það að hann var með einhverja minnumáttakennda en talaði á íslensku að það væri svo flinkur enskumælandi fólk hér, ég ætla að tala hér líka á íslensku. Ástæðan sú að mér fannst það einhvern veginn við hæfi að í fyrirlestri að gerð nýrrar íslenskra stjórnarskrár að ég talaði á íslensku. For those of you here in this room who don't speak or understand Icelandic, I have my lecture in English and I hope that it will be published on the internet. En ég kalla minn fyrirlestur krafan opnara lýðræði og auki gagnsæi raunhæf. Við vitum það alveg eins og Guðrún kom hérna inn á áðan að ein helsta krafa almennings eftir hrun efnahagslífsins var að gagnsæi í samfélaginu yrði aukið. Fólk vildi fá meiri aðgang að upplýsingum í allri stjórnsýslu, breytta og bætta stjórnarhætti og beinna lýðræði. Og þessar áherslur hafa í raun og veru farið vaxandi frá árinu 2008. Við sjáum allt þetta umrótu í heiminum í dag. Það er náttúrulega átök fyrir framan banka og fjármálastofnanir, það er átök út af það sem fólk vill segja spiltri stjórnmálastétt og fólk allstaðar vill breyta stjórnarhætti. Og í raun og veru má segja að stjórnlagaráð eitt af afkvæmum búsahaldabyltingarinnar hafi í starfi sínu orði við þessum kröfum. Og ég ætla hér að lýsa hvernig. Ráðið var skipað af Alþingi í mars 2011 eins og Guðrún kom inn á hérna áðan og hafði það hlutverk að undirbúa frumvarp að endurbættri stjórnarskrá. Það var krafa fólksins í landinu. Til hliðsjónar hafði það niðurstöður þjóðfundar 2010 og skýrslu stjórnlega nefndar. Ráðið tók til starfa mánuði síðar og byrjaði að setja sér starfsreglur. Í þeim kom meðal annars fram að það ætlaði sér að hafa samráð við þjóðina. Við mótin frumvarsa nýri stjórnarskrá og að hafa gagnsæi að leiðarljósi þannig að allar upplýsingar störf ráðsins yrðu gerðar aðgengilegar fyrir almenning. Verkefni okkar sem sáum með miðlum upplýsinga var því í raun og verið tvíþætt. Í fyrsta lagi að búa svo hnútana að upplýsingar störf ráðsins skiluðu sér til þjóðarinnar og í öðru lagi að fá almenning til þess að taka þátt í þessu starfi. Og ég ætla að byrja á að tala þær leiðir sem Finnur Magnússon, tæknistjóri ráðsins, fórum til þess að miðla upplýsingum til þjóðarinnar eða fyrra verkefnið. En í því ferli þá ákváðum við að nýta alla helstu samfélagsmiðla á vefnum sem gerð okkur í raun og veru kleift að setja upp okkar eigin litlu fréttastofu á vefnum stjórnlagaráð.is. Og því að Mundi var hérna að tala áðan að interneti geti gert okkur kleift það að kleift að stofna okkar eigin banka og vera með okkar eigin viðskipti okkar á milli, að þá tel ég að fyrirtæki og aðrir sem í rekstri, þeir geti raun og veru sett upp sínar eigin litlu fréttastofur á sínum vefjum og nýtt sér þessi margföldunar áhrif sem samfélagsmiðlar hafa. Það eru ótrúlegir möguleikar sem eru fólgnir í vefheimum í dag. Þannig nýttum við okkur náttúrulega Facebook og við náttúrulega Íslendingar, ég held að við séum nummer 2 í heiminum af þeim sem að nýta Facebook. Ég held að ég sé að fara rétt með að það er 80-90% Íslendinga á Facebook. Við notum YouTube, við notum Flickr, Twitter og allir þessir miðlar voru samtengdir inn á vefsíðun okkar. Nokkru sinni í viku þá tók ég viðtal og það var mjög þægilegt í mínu stöðu að því ég hef starfað sem fréttamaður. Að þá gat ég bara verið með litla vél og tekið viðtöl við fulltrúana, þar sem þeir lýstu það sem var að gerast í starfinu. Það fór inn á síðun okkar, inn á YouTube, inn á Facebook og svo þegar ég var að senda fréttatilkynningar það sem var að gerast í starfinu, þá sendi ég þessi litlu viðtöl með.
Og ástæðan svo, og þetta líka eitthvað svona sem við getum nýtt okkur í dag, í heimi þar sem rosalega hraður inn á fréttamiðlunum, og það mikil mannfæð, og fólk þarf að setja sig inn í hlutina 1, 2 og 3, að það mjög sniðugt þegar maður að senda fréttatilkynningar að hafa lítil, ekki kannski 2-3 mínútna viðtöl við fólk sem sérfrótt málið, og láta það fylgja með. Og það skemmtilega gerðist var að fjölmiðlarnir nýttu sér þetta. Þetta var í nokkru tilfellum þá sá ég viðtal sem ég hafði tekið bútu því inn á vísi.is, útvarpsfréttirnar notuðu stundum, klipp úr fréttum og ástæðan svo að það alltaf þessi tímaskortur á fjölmiðlum. Þannig, og annað líka að sérstaklega eftir hrunið, þá hefur mjög mikið að reyndu fjölmiðlafólki verið sagt upp á fjölmiðlum. Og mikið að nýju fólki, ungu fólki sem hefur ekki eins mikla reynslu. Og þetta nýja fólk, það þarf oft sko meiri mötun. Og þess vegna getur verið svo sniðugt að setja inn eins miklar upplýsingar eins og hægt en á eins skýran hátt eins og hægt og það oft hægt að gera með meðlum eins og YouTube. Það er skemmtilegt að segja frá því að við nýttum þetta svo margþætt vegna þess að svo gerðum við hérna heimildamynd gerð nýrra stjórnarskrá sem heitir frá þjóð til þjóðar. Það sem að lýsir öllu þessu ferli allt frá því að það var ákveðið að stofna til stjórnlagaþings og þar til að ráði skilaði tillögum sínum. Og þar nýttust þessi við til áfram. Þannig að það var alveg svona hérna, þetta var margnýtt, rosalega umhverfisvænt. Við náttúrulega fluttum reglulega fréttir á störfum ráðsins á vefsíðinu og sem birtust þá náttúrulega jöfnum höndum á Facebook og Twitter og við vitum alveg hver margfjöldunar áhrifinu eru. Það gerir einhver like og þá sjá allir vinur viðkomandi likeið, þannig að þetta fer út allt og svo verður maður að fá starfsfólkið með sér, þið verður að læka fréttinnar. Og ég labbaði oft og segi, þið ekki búin að læka fréttina sem ég var að setja inn á þann? Og allir, jú, og drifu sig að læka, sko. Og vikulega þá sendi ég fréttabréf og þá náttúrulega rafrænt, við viljum vera umhverfisvæn. Og aftur verða þessi margfjöldunar áhrif, það hægt að setja like við það. Og þetta fréttabréf fór alltaf inn á Facebook. Og þá skemmtilega gerðist líka með þetta vegna þess að fjölmiðlar þegar maður senda frá sér fréttatilkynningar, þeir missa oft af ykkuru, en þarna þegar ég tók til samantekt, að þá voru þeir oft að tína eitthvað úr þessu fréttabréfi sem að hafði kannski farið fram hjá þeim. Svo eins og Guðrún kom hérna inn á áðan, að þá voru vikulega beinar útsendingar hér á þessari síðu frá ráðsfundum og á Facebook. Og þar var líka hægt að nálgast jafnóðum dagskrár funda, allar fundagerðir nefnda, stjórnar og ráðsfunda sem samþykktir ráðsins. Og það skemmtilega hefur gerst að Alþingi byrjaði að taka þetta upp. Og ég fór meðal annars eftir stjórnlagaráð og þá fór ég að funda Alþingis vegna þess að þar vilja þeir opna hjá sér. Og ég held að það var bara einhvern tímann, það er ekki nema nokkra viku síðan, það sem að kom fréttatilkynningu um að hvort það voru dagskrár eða eitthvað sem voru að fara samt dægurs inn á vef Alþingis. Og með því að nýta alla þessa miðla saman, þá urðu náttúrulega til þessi margföldunar áhrif. Og við sjáum sko þessi vefur, þetta internet sem myndi var að segja einna frá áðan, það alveg ótrúlegt sko hvað það er og aðgangur fólks að ráðinu jóst til mikils muna. En eins og ég sagði áðan lagði stjórnlagaráð líka mikla áherslu á að hafa samráð við þjóðina við mótum nýra stjórnarskrár. Og þetta var í raun og verið framhalda hugmyndafræði þjóðfundar 2010 eða ná fram visku fjöldans. Og hún byggist á því að viska hópsins í heild, hún alltaf meiri en gáfaðist einstaklingurinn í hópnum. Og svo leið sem ráði valdi var að byrta vikulega alla tillögu sinnar um breytingar á stjórnarskránu á vefnum í svo kalluðu áfangaskjali og hérna ég til dæmis að setja inn tillögur þar sem voru setja inn mannréttindi. Þar sem tekið var fram að allar tillögurna gátu breyst allt þar til að ráði lauk vinnu sinni. Og almenningi var boðið að tjá sig tillögurnar í athugasemdakerfi á Facebook. Og já, þeir gátu sem sagt tjá sig. Það var ekki bara hérna almenningur sem var hérna að með athugasemdir, heldur var líka fulltrúarnir að taka þátt í umræðinu alveg að þarna fullu. Og þetta var svolítið byrjött tilraun. Af því að við vitum það að efnahagshrunið ef við fylgjum með veðmiðlum og annað, að það oft rosalega illskeytt og ómálefnaleg umræða sem verður. Og í raun og veru skítkast.
Fólk var því beðið að undirrita samskiptasáttmála áður en að byrja að tjá sig og var látið vita af því að ómálefnaleg umræða yrði fjarlægð. Og athugasemdirnar byrjuðu að hrynja inn og eins og Guðrún kom hérna inn á áðan þá urðu þær að lokum 3600. Og það sem kom svo ánægjulega óvart og kannski ekki, ég veit það ekki, var að lang flestar þeirra voru málefnalegar og urðu mikið vægt innleg í störf ráðsins. Fulltrúar í ráðinu sögðu mér að þetta hefði verið afar gagnlegt og í einhvern tilfellum höfðu ábendingar frá almenningi bein áhrif á mótun frumvarpsins. Dæmi slíkt var til dæmis þegar ráðið var að semja tillögur réttindi barna að þá bárust athugasemdir frá UNICEF og frá almenningi sem að rötuðu svo inn í beint, sjálft frumvarpið. Og eins og ég sagði áðan að fulltrúandi tóku sjálfur alveg á fullu þátt í umræði við almenning og þannig skapaðist þessi líflega umræða. En stjórnlaráð gerði meira að það bauð almenning að senda inn formlega erindi þavarandi nafni og það var afar ánægilegt að sjá hversu mörg þeirra voru vel unnin, rökstudd og þau eruðu alls 380 og fjölluðu náttúrulega bara flesta þætti stjórnskipunarinnar, forseta Íslands, störf alþingis, bætta stjórnsýslu og allt milli heimis og jarðar. Og öll þessi erindi voru tekin fyrir í nefndu stjórnlæðara sem voru þrjár og höfðu þannig bein áhrif á störf stjórnlæðarásins. Og almenningur gat líka gert athugasemdir við þessi erindi, þannig að aftur var þessi umræða, þessi mikilvæga lýðræðislega umræða sem við Íslendingar þurfum að eiga. Þegar stjórnlagaráð afhenti síðan frumvarpa nýri stjórnarskrá í lok júlí kom formaður ráðsins sérstaklega inn á innlegg almennings og sagði að þetta frumvarp hefði mótast má saman bæði í samræðum við millifulltrúa og í opnum skoðanaskiptum við almenning. Ég byrjaði fyrirlesturinn að spyrja, krafan opnara lýðræði og auki gagsa í raunhæf? Já, ég tel að það sé svo. Ég held að þetta ferli hafi sannað að það raunhæft að auka opi lýðræði með gagsa í að leiðalösi. Það sýndi sig að afar gaglegt getur verið að fá almenningaborðinu og virkja þannig visku fjöldans. Það sýndi sig að gagsa í opi lýðræði virkar. Annað sem ég langar bara að nefna í lokin að erlendir fjölmiðlar, þeim fannst þetta bara alveg stórkostlegt. Þeir bara, þeir heldu ekki vatni yfir þessu, Og ég man eftir, að einn af okkur góðu, Guðjóni Ós, sem var nú einn af þeim sem undirbjó þjóðfundin, hann sagði nú einu sinni við mig að allir Ísland verði bara ekki vagga lýðræðis í heiminum. Algeng fyrirsögn erlendra miðla var Iceland is crowdsourcing its new constitution. Framkoma þetta væri fyrsta skipti í heiminu sem ný stjórnarskrá væri skrifin með þessum hætti og miðlar eins og Guardian, BBC, Al Jazeera, allar helstu norrænu fréttastofurnar, þýskir, spænskir og franskir miðlar gerðu þessu máli skil. Og þá fjallaði til dæmis Farid Zakaria, hann hér, sem einn svona helsti álitsgjafiði eða fréttaskýrandi í Bandaríkjunum með maðfyrri stjórnlagaráðs á CNN. Og hann hvatti bandaríkjamenn í lokum fjöllu sinnar til að senda inn ábendingar hvernig mætti breyta bandarísku stjórnarskráni. Og hjá bandaríkjamennum þá stjórnarskráin hún heilari heldur en allt sem heilagt þeir sem hafi búið í bandaríkjunum kannski viti það. Og hann sagði að þær bestu yrðu birtar á VF CNN. Og því langar mig að segja hérna að því að við erum náttúrulega alltaf að leita á tækifærum. Og hér hefur verið talað mikið tækifæri að hinn nýja aðferð stjórnlagaráðs við mótun frumvarps að nýri stjórnarskrá gæti kannski orðið næsta útflutningsafurð Íslendinga. Það sýndi sig allavega að hún virkar. Mér langar að lokum að tilinka þennan fyrirlestur móðuminni Sigurbjörgu Steindórsdóttur sem lést fyrir rúmri viku. En hún var mikill stuðningsmaður stjórnlagaráðs. Hún bar þá von í brjósti að hugafar landans myndi breytast í kjölfar efnahagshrunsins. Hér eru gerða lýðræðisumbætur og náttúran okkar yrði sett í forgrunn. Við myndum fyrst og fremst leggja áherslu á að byggja hér upp mannúðlegt samfélag, þar sem jöfnuður og kærleikur væri fyrir mig. Ég vona að henni verði ósk sinni. Takk fyrir mig.